Hai, saya Danang. Di episode kali ini kita masih dengan Nissan Grand Livina tahun 2009 manual. Di episode lalu kita sudah melakukan perbaikan karena mobil ini bermasalah dengan suspensi. Untuk shock dan join sudah kita ganti semua. Kemudian bagian bushing sudah kita upgrade dengan dicor poliuretan. Dan setelah kita tes jalan, ternyata kita menemukan masalah baru, yaitu bagian pengereman. Kita parkir dulu, kita dongkrak, jack stand, lalu kita cek apa yang menjadi masalah. Pada saat kemarin penggantian shock, kita sudah cek bagian pengereman, brake padnya sudah tipis, jadi kita sudah siapkan brake pad. Kita pakai Bendik, tipenya General City. Kemudian untuk brake fluid, kita sediain 2 liter untuk menguras brake fluid yang lama. Kita pakai DO 3 dari Second. Sekarang kita dongkrak, lalu kita pasang jack stand dan buka keempat roda. Untuk bagian depan, mobil ini menggunakan disc brake. Jadi kita lepas kaliper baut bagian bawah ini dengan kunci 14. Lalu kita cek kondisi brake padnya. Ini dia kondisi brake padnya sudah 40%, masih ada 40%. Sekarang kita bandingkan dengan yang baru. Kita unboxing dulu brake pad yang baru. Ini dia brake pad yang baru dan brake pad yang lama. Brake pad yang lama kira-kira 40-an%. Sebenarnya masih bisa digunakan, tapi untuk lebih amannya kita akan ganti. Kemudian kita lumasin piston rem
dan slide pin supaya semuanya bekerja optimal. Jadi langsung aja kita pasang brake pad yang baru, lalu kemudian kita bersihkan bagian brake part. Untuk depan bagian kanan, kampas rem yang baru, bendik sudah dipasang, kemudian side pin sudah dilumasi, piston sudah dilumasi juga, semuanya aman. Sekarang kita pindah ke depan kiri. Ini dia brake pad yang ada di mobil, sama seperti sebelah kanan, menandakan berarti piston tidak macet dan side pin pun juga aman dibandingkan dengan brake pad yang baru. Untuk pemasangan brake pad, ini ada limiter berada pada rotasi pertama sesuai perputaran disk dan di sisi dalam. Bagian depan sebelah kiri sudah selesai, slide pin dan piston sudah dilumasi, brake pad yang baru sudah dipasang. Sekarang kita pindah ke belakang. Untuk bagian belakang, pengereman pada mobil ini menggunakan tipe tromol atau drum brake. Kita buka dulu. Kondisi brake shoe masih cukup tebal, kira-kira 70%, jadi masih aman, kita tidak ganti. Kita lumasi bagian wheel cylinder supaya berfungsi optimal. Nanti akan kita cuci. Sekarang kita pindah ke bagian kanan.
Untuk sebelah kanan brake shoe juga sama seperti sebelah kiri, masih aman, jadi kita tidak ganti. Kita lumasin wheel cylinder, kemudian nanti kita cuci semua brake part. Oke, brake part untuk bagian belakang, wheel cylinder, dan bagian yang bergerak sudah dilumasi supaya pengereman optimal. Sekarang kita cuci. Oke, semua brake part pada mobil ini di setiap roda sudah selesai dibersihkan. Setelah kering, kemudian pasang lagi tromol pada roda belakang. Berikutnya kita lakukan flushing atau menguras minyak rem dengan cara menyalakan mesin, kemudian membuka baut bleeder satu persatu di setiap roda. Kemudian pompa rem sampai minyak rem yang lama habis. Berikutnya buka kap mesin, lalu isi ulang minyak rem dengan brake fluid yang baru sesuai spesifikasi yang ada di manual book. Untuk Grand Livina ini gunakan DOT 3, dan untuk brake fluid ini sebaiknya gunakan tipe clear atau bening supaya lebih terlihat kondisi minyak rem ketika mulai kotor. Kemudian bleeding.
Untuk bleeding, setelah minyak rem yang baru tadi dipompa atau minyak yang tadinya kotor menjadi bersih dan tidak ada air trap atau gelembung lagi, kemudian tutup baut bleeder. Berikutnya pompa rem sampai pedal rem terasa keras, lalu tahan dan buka baut bleeder, kemudian segera tutup lagi dan lakukan 3-5 kali. Sebaiknya langkah ini dilakukan 2 orang atau 3 orang dengan 1 orang lagi untuk mengontrol minyak rem yang ada di reservoir ini supaya tidak kehabisan. Oke, semua roda sudah dipasang, baut roda sudah ditorsi. Sekarang kita tes jalan. Terima kasih sudah menonton video ini. Sampai jumpa di video berikutnya. Salam sehat dan bahagia selalu.